Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Haeq nymq-mr pov nar, ngar Sanqpaq Yeqsur Kali-anr aqjox-aer tanqpuq-awr aqjox-aer janlar-euq garkawv-anr baenae ghaq bifnaeq mawf mir-a. Ngaq-euq daefzir lafkhoer ngar Sanqpaq Yeqsur Kali-anr janlar ngae, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr aqsiq nyalar ngae, 13 khof byanlar-euq. Aernar teumirnae, 13 khof byanlar ngae teungae ngar arpeu-anr baenae sanqbof dzaw-ir ma. Aernar sanqbof dzaw-ir ngae, ngaq-euq aqcawq khoerghaq, ngaq-euq aqcawq, ngamaf naeq-aer-eu cawq lawr laf. Ngamaf naeq-aer-eu cawq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr hageuf-awr nae jan-eu tsawrhaq jawr mae. Aernar teumirnae aqyawfmaf-euq daefzir lafkhoer aqyawfmaf daefgar ngar haw ma. Aqyawfmaf nar-aq, aqyawf muiqmuiq laer heulof daef-euq mae daefzir lawr. Jirbaq maqdawr, zakhawq maqdawr ni aqcawq-anr khawf yawyoe baw baw-aer ghoer-eu gaq-eu anr-eu nuima khoer siqnya mae aqyawfmaf daefzir lafkhoer. Aernar teumirnae aqyawfmaf Miqyaer dawqkawq maeqlar-euq mae ngaq-anr bae. Aernar ngaq-anr Miqyaer dawqkawq janaeq-eu mae. Or, aqdui ha shir nar aqgar ir la laer janaeq-eu mae. Or, siqbuir lanma jav de, Miqyaer mirkhanq jav de laer janaeq-eu mae ngaq-anr bae maqjan coer-a. Maqjan coer-a. Ngar shir nar aqgar ir-eu laer nawr jir mqshir haw gar nawr siqnya le laf laer narhaq-euq ma. Aerkhawf ni ngaq-euq lafkhoer tiqnan tiqyamq peular ngae heulof-aer noeqlar-euq mae. Aqyawfmaf dzaq dzaq janaeq nar, or laer, mirtsaq heusiq-awq ni baesanr maqjawr lawnmr heulof-aer maqjav nya-eu paq ler ha laer noeqlar-euq mya. Mirtsaq heusiq-awq ni bae-euq ghaq maqjawr lawnmr heulof-aer maqjav nya-eu paq. Mar law ni Yeqsur laer aer-eu Sanqpaq Miqyaer heughaq jawr-eu jeq nga le laer heulof-aer noeqlar ngae tiqjawr ngar aqjeq janr ngaq nar aqyawfmaf ngaq-anr Miqyaer dawqkawq ghawqmya dawq janaeq-eu maqngeur. Nawr Yeqsur Kali-anr jan nar, nawr shir nar aqgar ir-eu laer yawduq baw mae laer arlawq. Nawr shir-euq nar, aqgar yajawr-eu nga nar Miqyaer mirkhanq-anr yajawr mae, suirsaer nae lavsav taq-euq jawrduq-anr laer aer-eu mae. Nawr Yeqsur Kali-anr jan hageuf nar, nawr siqbuir lanma-anr maqya ir-a laer aer-eu mae. Siqbuir lanma khoernar aqjox ghae nga nar miqdzaq dov-awr lotanq ur, arpoeq armawr kawf-eu ur naef, aqdui-ar jawr-eu heugawr jawr-eu mae, tiqkawv lof-aer yajawr-eu mae laer aer-eu mae. Nawr lawrluf-eu, nawr tawqluf-eu naef, saqdaq khoerghaq khawf nawq naeq-aer tiqkawv lof-aer yajawr le mae laer aer-eu mae. Aernar or laer, ngeur law hawr nyaf ni ha laer noeqlar-euq mya. Ngar shir nar-aq aqgar ir-eu laer ngar aqpoeq pawqlawq tawq-awr jawr ngae, ngar maqya siqnya haw-aq laer. Aerkhawf ni iqnan Sanqpaq Yeqsur Kali-euq garkawv yagaq nya laer-aq, ngaq-euq daefzir lafkhoer kamq tawq-awr javlar-euq mya. Haeq, ngar yasiq nya lar-euq mae laer. Or, ngar Yeqsur-anr maqjan nar siqbuir lanma ya ir nya ni laer ngaq nuima lafkhoer heulof-aer gar mrlar-euq mya. Dawq khoerdeuq lawr, dawq khoer ghawqmya maqngeur-a de. Tiqdawq nyiq dawq taef-a. Arlawq, aernar teumirnae khoerngae nar, aqkaq sanqbof jir ni jav-eu mae. Aqyawfmaf Miqyaer-anr siqnya-eu tsawrhaq, Yeqsur-anr siqnya-eu tsawrhaq deuq nyiq ghaq smr ghaq jawr la arlawq, ngar sanqbof jawr ngae. Arlawq, aernar teumirnae jawr-eu mirnae aqyawfmaf lawr aernaeq laf-eu mae ngaq-anr bae. Arlawq, haeq aqkaq sanqbof laer Jarlif laer aer-eu mae. Nar ngaq-anr aqkaq sanqbof maqsiq nya. Ngar aqkaq sanqbof maqya dzaw haw-aq de arlawq, aqkaq sanqbof ya dzaw haw nae heulof-aer Miqyaer dawqkawq maeq-eu maqngeur-a. Jarlif gui nya-eu maqngeur-a. Ngar aqkaq sanqbof maqya dzaw haw-aq de arlawq, aqkaq sanqbof maqdzaw haw-euq, ngar aqkaq sanqbof maqdzaw haw ngaq daefzir lafkhoer. Ngaq khoermirnae aqbaqcaqda maqsiq nya nya ngaq-anr maqgui nya nya. Arlawq, ternanq terghanr tercaev ngaq-anr maqgui nya nya. Aerkhawf ni yanqler paq-aer ghae tiq hmq aqjeq nga nar ngaq daefzir lafkhoer Jarlif nar gui nya-eu mae. Aerkhawf aqkaq sanqbof aqbaqcaqda khoernar maqsiq nya laer maqgui nya. Aerkhawf Jarlif nar gui nya, heu nar yanqler paq-aer ghae. Ngar Miqyaer-anr guiqlanq shar-iq arlawq, Miqyaer-or, nawr daefluf nar, ngaq daefzir lafkhoer sarkir tiq hmq aernaeq sher. Ngar Yeqsur Kali-anr jan baebae lar ngae, Yeqsur Kali hageuf baebae lar ngae arlawq, sarkir aqjeq nga nar haeq, aqkaq sanqbof khoer sheuqghaq pardmq saqor or yaq guiqlanq shar-eu saqor, sheuqghaq pardmq lawr. Arlawq, sheuqghaq pardmq laer kur-eu ngamaf nar heulof-aer jav arlawq, heulof-aer jav la. Yawtir tir laer aqdui le han ur ur-aer, aqdui le han anr anr-aer jav la. Arlawq, aqdui le han anr anr-aer jav-eu khoer yur-awr nae Miqyaer-or, nawr daefluf nar, nawr mirtsaq-eu siq-anr bae-euq ngeur nar, nawr ngaq-anr taev-euq ngeur nar haeq, nawr ngaq-anr yasiq tsawrganr bifnya taef-a laer aernaeq. Jarlif heu gui nya ni lawq, heu Miqyaer nawq-eu dawq heu gui nya ni laer aer-awr nae, guiqlanq shar-awr nae, tav laer gui nya-eu mae. Aqkaq sanqbof khoer lawr, tiqghaq maqmaeq naeq gar, tiqghaq maqsiq nya, tiqghaq maqmaeq naeq gar, aqkaq sanqbof khoer gui nya-euq mae ngaq daefzir lafkhoer. Arlawq, tiqghaq maqmaeq naeq gar, aqkaq sanqbof khoer gui nya-euq mae. Arlawq, yanqler-a ngaq jir haer, gui naeq-aer bi narhaq-eu ma aqkaq sanqbof siqnya deuq-anr. Arlawq, ngaq-anr Miqyaer dawqkawq maeqnaeq laf khoerdeuq ngaq nae gui heu ngeur nga laq laer. Arlawq, haeq uqsanq paw guiqlanq shar-eu, haeq uqcif tanq paw guiqlanq shar, aqkaq sanqbof maqya dzaw haw daef, aqkaq sanqbof maqya dzaw haw. Aerkhawf ni Jarlif dawq aqcawq nae boftaq-eu khoer gui nya-eu mae. Khoernar Jarlif gui nya lar-euq ma. Arlawq, Jarlif gui nya lar-awr nae heugawr nae nar ngar Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf ma laer noeqcaev-awr, Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf-awr ircuf shawr-euq ma. Aernar ircuf shawr-awr nae, aqma aqda deuq-awr ni maqbi siqnya siq. Ngar Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf garkawv, ngamaf pu deuq-anr khawf maqbi siqnya siq. Aqma aqda deuq maqsiq nya. Aqpoeq lawr nar, aqyawfmaf aqpoeq ja lawr tsovnaeq nar, le-awr nae lafkhawf ciqhmr ler-euq ma. Ciqhmr ler-eu khawf ni maqdzaq ni biqdzae biqdzae dzawr-euq maqnga. Arlawq, aqyawfmaf-anr maqbi siq-a. Arlawq, naef-anr tafler-eu lawr-eu shaer-eu dzaeq-aq ngar maqpar dzaq. Aqyawfmaf maqsiq nya. Aerkhawf ni-a laer, ngar aqma aqda-anr bisiq, pudeuq-anr bisiq nar ngaq-anr aqcawq diqlar ngar ha laer, aqcawq taelar ngar ha laer noeq ma arlawq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf naeq-aer beugar-eu mirnae laer, aqyawfmaf-anr maqdur ler-eu baqdanae laer, aqyawfmaf naeq-aer zanr pav-ir-euq mirnae ngaq-anr maqpar hawnanr-eu nga laer noeq-awr maqbi siq-a. Aqlaf aqda deuq-anr maqbi siq ni, tiqkhof lor laer jawrlaf-awr nae hawr taef-aer bisiq, ngar Kalizaq le laer, aqdui pyaq khawf Kalizaq geuflar-awq laer aqma aqda-anr bae arlawq, Yeqsur Kali-anr bae janlar-awq laer. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur Kali-anr jan nar aqdui ha shir nar shiqbuir lanma-anr maqya ir-a. Aqdui ha-eu saflar Miqyaer mirkhanq-anr yadzawr mae laer, heulof-aer sarkir kaqnaeq, ngaq nae sarkir kaqnaeq baebae-euq de. Ngaqma hawr ngaqda-anr bae hawr nae ngaqma pudeuq-anr bae arlawq. Aernar teumirnae garkawv heu maeqnaeq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqnaeq le, maeqmaeq-aer can ngaq nae maqmaeq doe-awr, aqdaema har ka-ir gar, zar har mr taf-ir gar Yeqsur Kali-euq garkawv janaeq ngaqma aqkaq pu tsawrhaq-anr bae, Yeqsur Kali garkawv janaeq ngar janlar-euq lof-aer hae ngaq nae yapuq-eu jeq, ngaq nae yamawr-eu jeq, ngaq nae yagaq-eu jeq, or Miqyaer daefluf-a ler, heulof-aer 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 laer ngaq lafkhoer heulof pyeuflar-aq ler laer ngar Yeqsur Kali-anr janlar le. Heulof-aer ghae-awr nae Yeqsur-anr janlar-euq ma. Yanqler paq-aer ghae-a arlawq. Ngaq daefzir lafkhoer aqkaq sanqbof maqya dzaw haw khawf Jarlif gui nya arlawq. Khoernar ngar Jarlif jawr-ir ma, 16 khof byanlar nar, ngar Jarlif jawr-ir arlawq. 16 khof byanlar nar Jarlif jawr-ir arlawq. 16 khof byanlar nar de, Jarlif maqjawr-ir siq khoer, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr bae nae janlar-awr nae ngaq nae yatanq puq-eu jeq garkawv ngar aerlar ma arlawq. Aerlar ma de.